Hi, is Misha Dervla, is Imro Rugby me le Chuig Moon agus Tomid con Reinwash gillen a rugby a clock de la Kayla. Nuv Tomid con Diru stock an pass Lachuli Cliberta. On will she rig? Sully enimid Einach Liacht, tá sé Harva Tavik tok Tave Suez. A Roigling. Son sample shot, Tommy con on mála shot úsáid mar rock, agus Tommy con clock de dhéanamh ar pass Lachuli Cliberta. So nóir tá an líród ag cool an rock, tagamid isteach, crahíam míad tríonton idir ar gosa agus an líród, curmíad an líród suas ar cromán, san sin chuir an pass, agus críicnig de lábha thuas. Shiv, and ish tá skill nu a ring le tuairtling ar an borc.